Joto leader jwkrokno belai khe kha kaham tei paiphlaiya hamjakma yapharya. Just 2 ya 3 minutes aswk ani jora nanaya, karon jora belaino kom. Tini yani simi chini sit-in demonstration aswk laimani tini paithak sal. Kok thaisa belai no sana muchungo. Bwrwirokni bwkha kaham, bwkha bo norom, maya bo gwnang. Hai phano bwrwi hinkhe bohorobi. Bwrwirok ichha khaikhe bwrwi bai no jotono compare, mane compare khaijago. Bosomoti wngthung, khum wngthung, nokha wngthung, batal wngthung, joto bwrwirok bai no compare khaijago, bwrwirok bai no soijago. Tamoni hinba, kok wanjwi bai bo tongo, songsar sugi hoi romoni bwrwi. Chwng tamwi chwla tai bwrwi hwnwi nukhung ma kha. Similarly, party Okay. Similarly, abo sana muchungo, education institution, politics, any level, chwng chwla sara bwrwi himmaya, bwrwi sara bo chwla himmaya. Abo bagwino chwng joto sob jaga no chwng combination combine khainai, chwng jesa jaga bo ma himlaio. Chwng nukha, yes, chwngbo chini bo phan tongo, bwrwi rokbo chwla rok bai baksano equal chini bo rights tongo, o rights ni bisingtwi no chwngbo chwla rok phano chwngbo phan rok sinani bagwi try khaio. Aboni bagwino thanai 18 tarik chwng proman khai rwkha, chwng proof khai rwkha. All India o. All India o emon kono nukya kho je baksa baksa sai mankha na, ang BJP khaio, agi National Party o khlai phaijak. So National Party khlai phano. Oma hai bwrwi. Okay, baba, sorry. National Party khlai phuru phano chwng chini Rabindra Bhavan ni simi himwi waisa no ayang Budhagya porjonto totra kichigwi slogan ni ma thango himwi. Phiyaba kuno bike rally ba scooty rally obo hai kuno record wngya kho je All India o bwrwi rok scooty rally, bike rally khainai. Abo hai khe pura area gurimi. Kintu chini bwrwi rok phunugwi rwkha thanai 18 tarik o chwng, yes, chwngbo bwrwi. Komor hai, lekin kamjor nahi. Chwngbo phunugwi rwkha, chini bwkha norom chwng kamjor ya. Chini phan kisa kom wngwi mano, hai phano chini talent, chini experience, chini thani tongo. Bwrwi rok bo educated tongo, high qualification, high ambition, high politician. Bwrwi rok tamo wngmaya tong, bwrwi rok joto no wngwi mano, chwng nukha bwle. Sara world o agi bo phai freedom fighter ni bisingo bo chwng nukha. Bwswk bwrwi rok struggle khai thaka, bwswk bwrwi rok sacrifice khai thaka. Aboni poriprekhite, bwrwi rok poriprekhite se chini India bo chwng freedom mano. Chwng kwbangma chini historical tongo. Jai hok, aswk itihas kahini tini sanani jora kwrwi. Phiyaba chini ha bubagra, chini bubagra Pradyot Kishore Manikya Debbarma ni twiphang bai je chini phainai 14 tarigo chini Delhi obhijan tongo. Chwng je thanai, je thana muchungnai jotono chwng already chwng rang rok rwi paikha, chini vaccine certificate nangnai obo hai bo chwng rwi paikha. Akhe mane fortunately ani jora belai no kaham hwnwi mano, tamoni hwnba thanai 16 tarigo thangkha hwnkhe lama thangjak rok tamo wngba corona vaccine rwjakya. Hwnkhe date cancel mani poriborte bo ang 25 tarigo hwnwi khnai belai khe happy wngkha. Ekdom logi logi thangwi vaccine rwjagwi jotono mane certificate rok joma rang rwi paikha. Jai hok, I'm very glad. Belai no fortunately ang uansugo, chini bubagrani twiphang bai, chini bwrwi bodol wngthung, chini TSF wngthung, chwla bodol wngthung, chwng jotono kha baksa unit tongkha hwnkhe chini Greater Tipraland je Bharatni Pradhan Mantri tongnai Narendra Modi ji, bo chini demand no obossoi chini puron khainai, chwng Greater Tipraland mannai, tai chini i imang, bubagrani je imang chwng salsa thangnai, i a khna rwgwi ani kok kisisa bathon khe samani, Orono pai sinai, Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, chini bwrwi bodol, tai chini TSF bodol ayuk lokthung. Hambai. Thank you.